Hello, Pastor Tomay. Happy birthday. Birthday. Ang deklarasyon ako para sa imuha. Padayon niya mo barog para sa Ginoo. Amen. Ug bansayang gugmag presensya. Ug ang protection sa Dios manaakan unay ug ang dihog sa Ginoo. O magmalipayon ka sa imong adlaw nga natawhan ka uban sa imong pamilya ug sa mga membro nga gitiyal sa Dios kanimo. Happy birthday ug shalom. Pastor Toms, birthday. Maura gid niya ako ang deklarasyon sa imong pag-celebrate sa imong adlaw nga tawhan. Ang Dios gyud maghatag kanimo og kanang kalipay uban sa mga igsoon na to sa pag-asa ug sa imong pamilya usab. Padayon lang sa pagpamuhat sa ato sa buluton sa Ginoo ug kasayod ko ang pulong sino nagaingon nga ang tanan nimong pagpamuhat dili gid mo na paingkawang. Mas the more na i-bless sa Ginoo once nga mas magbudrot-duton patas sa pagpamuhat sa atong buhi nga Dios. I hope na malipayon ka karon nga adlaw ug daghan pang katuigan ang ihatag sa imo sa Ginoo. More blessings nga ihatag sa imo sa Ginoo ug kanang mag-uswag pa ang ministry nga gipiyal sa Dios sa imuha. Amen. Padayon lang padayon lang gyud nga kanang magpahimot sa Ginoo. Once again, happy birthday. God bless and shalom. Maayong buntag sa tanan, dako kayo ang akong pagpasalamat sa atong buhing Dios sa iyang pag-amuma, sa pagprotekta, sa paggiya sa atong pinalanggang Pastor Tomay Condag. My happy birthday. Wish you all the best. Kami nagaampo sa kanunay nga tagaan pakagtaas nga kinabuhi ug maayong panglawas. God bless you always. Happy birthday. Happy birthday, Tumay. Happy birthday, Tito Tumay. Happy birthday, Kuya Tumay. Thank you for always being one call away, Kuya. Pag naay problema diri sa balay, may problema. Miskan, asa na yung problema? God bless. Happy birthday. We love you. Happy birthday, Pastor. I pray that God continues to guide you and bless you abundantly and more strength and good health and more birthdays to celebrate with your family. Once again, happy birthday and God bless. Happy birthday, Pastor! Happy birthday, Pastor! God is good all the time. Simit! Happy birthday, Pastor! Ay, ako ko. Salamat sa kanuna yung pagkamaayo sa amua. Salamat nga sa imong pagkamahal. Emotional. Basta God bless. Ang Ginoo na jud ang makabalubalik sa tanan nimong kamaayo. O mingaw na kaayo minimi. Happy birthday, Pastor. God bless you always and good health. Ikaw na, Pin. Sige na, happy birthday. Galit lang ka. Sige na. Sige na, galit na. Sige na. Galit na ba? Happy birthday. Happy birthday, Pastor. Happy birthday, Pastor. Ito tanaw. Sige, so ba? Once again, Pastor. Happy birthday. Wala man ni dila karon pero kauban gihapon mi nimo nga mag-celebrate sa imong birthday. And God bless you and more blessings sa imo ug sa imong tibuok pamilya. Amen.
Nakahilang po tagapil. Uy, no. Special greetings, birthday greetings para sa akong brother-in-law. Happy birthday sa imuha. Sa imong birthday karon, nagapasalamat kami. Nagyatagan pa ka sa Ginoo og dugang kinabuhi nga malampuson sa imong kinabuhi. Magpadayon ka sa imong kaayo, sa imong binuhatan, sa mga co-workers nimo. Libe na sa membro sa imong pamilya. Sab, happy birthday! Happy birthday, May! Ako mga pag-ampo nga tagaan ka pa sang Ginoo sang lawig nga kinabuhi. I-bless ka ni Lord sa nimo nga mga ginabuhat sa imong trabaho, good health, long life, protection, favor, and strength pa. Kagamitan ka pa ni Lord sa mga church nga ginapastoran nimo. And salamat sa Ginoo for another day, another year that He has given to you. And I decree and declare good health and favor always be upon you. And always kanunay nga kanunay lang gid ka nga mag serbisyo sa Ginoo with a good heart, with a cheerful heart. Happy birthday! I declare and declare good health, long life, favor, and protection, and provision always be upon you in the name of Jesus Christ. Amen. Happy birthday and God bless. Hello Paul, happy birthday. May God bless you and grant the desires of your heart. Wishing you all the best in life, Paul. Birthday. 1, 2, 3, go. Happy birthday, Daddy Tumay! Uy, marag uwi man ko mag-daddy ko. Uwi man. Okay na na. Sige, 1, 2, 3, go. Happy birthday, Daddy! Birthday ko, Tumay! So, akong maingon lang guys, stay healthy, wealthy, wise, and great the best. And padayon sa pangalagad sa Ginoo. Oo. Ako, ulo na, wala na ko kay ikaw, imong gikuha kong iingon. Padayon. Tapos na yung kwan ba? I pray,
Akong wish sa imong birthday, kuya, is more blessings to come sa imong family and of course, protection always sa tanan nga buhaton nimo nga i-prosper ni Lord. Happy birthday! Happy birthday, Daddy! May buntag sa tanan, no? So, happy birthday sa akong banggiitan nga amahan, si Daddy Tumay. Ang wish na ko sa imo is nang padayon lang sa pagpangalagad sa Ginoo, o ang Ginoo panalangin kanimo sa kanunay, bless bisag sa kamuadto, o padayon lang sa pagpagamit, sa pag-share sa pulong, o sa ministry nga gipiyal sa Ginoo sa imo, o mao lang to. Ako po wish kay long life, safe travel sa kanunay, sa matag adlaw-adlaw. Kining Oy! Akong panghinaot nga malipayon siya sa iyang adlaw nga natawhan, maing lawas sa kanunay, o padayon siya nga mga lagad magpagamit sa atong buhay ng Diyos sa diri sa Pag-asa Good News Church. Amen. Salamat sa iyang kinabuhi, o salamat nga siya sa kanunay pangalagad o magpagamit sa Ginoo. Happy birthday. We love you. We love you.